Maniragaba Alfred w'imyaka 30 wo mu mudugudu wa Nyacyonga mu kagari ka Kebero mu murenge wa Ntondwa aha ngaha ni mu karere ka Ruhango, yishwe n'abavandimwe ndetse na nyina bamuziza igikoma. Aha uyu mugabo akaba yarakubiswe ku itariki 22 Kanama, ajyanwa ku bitaro bya CHUB mu karere ka Huye. Uyu mugabo akaba baramukubise bamuziza kuba yaranyweye ibikombe 2 by'igikoma batari banywa na kimwe. Gusa abaturage bakomeza bavuga ko ibi ngibi bisanzwe bibaho, yaramaze n'iminsi atagaburirwa. Maniragaba Alfred akaba yaraje kujyanwa muri bitaro bya CHUB mu karere ka Huye, akaza kuba yakwitaba Imana ku itariki 29 z'ukwa Munani 2024, akaba yarazize nyine inkoni yakubiswe n'abavandimwe. Uko tubikesha TV na Radio 1 ikaba bavuze yuko abaturage bakomeje bavuga ko uyu muturage yari afite ikibazo cyo mu mutwe, gusa akaba bakomeje gukora iperereza, ubuyobozi bukomeje kubikurikirana kugira bumenye ibi byari byo. Nyina w'uyu mugabo kandi nanone mama wa Maniragaba Alfred akaba avuga ko akiri mu rugo, aho undi muvandimwe akaba afunze mu gihe abandi baburiwe irengero. Gusa akarere gakomeje gukurikirana ibi ngibi ndetse bakurikirana ndetse n'ikintu cyaba cyamwishe nyirizina. Ubuyobozi bw'akarere bukaba bwavuze yuko bugomba kubikurikirana mu maguru mashya, dore ko na RIB yabyigereyemo. Njye ndi Dominic, kuri YouTube ni Savio Official 2.